Navarin. Ah, Canaries, Canaries, pleure. 120 vaisseaux, pleure. Une flotte entière. Où donc, démon des eaux, où donc était ta main hardie? Se peut-il que sans toi, l'ottoman succomba? Pleure, comme Crillon exilé d'un combat. Tu manquais à cet incendie. Jusqu'ici, quand parfois la vague de tes mers, soudain s'ensanglantait comme un lac des enfers, d'une lueur large et profonde, si quelque lourd navire éclatait à nos yeux, couronné tout à coup d'une aigrette de feu, comme un volcan s'ouvrant dans l'onde. Si la lame roulait turban, sabre courbé, voile tente, croissant des mâts rompus tombés, vestiges de flotte et d'armée, pelisse de vizir, saillons de matelots, rebut stigmatisés de la flamme et des flots, blanc d'écume et noir de fumée. Si partait de ces mers d'Égine ou d'Iolcos un bruit d'explosion, tonnant dans mille échos, et roulant au loin dans l'espace, l'Europe se tournait vers le rouge orient, et, sur la Popétie, le nocher souriant disait « C'est Canaries qui passe ». Jusqu'ici, quand brûlaient au sein des flots fumants, les capitaines Pachas, avec leur armement, leur flotte dans l'ombre engourdie, on te reconnaissait à ce terrible jeu. Tout brûlot expliquant tous ces vaisseaux en feu, ta torche éclairait l'incendie. Mais pleure aujourd'hui, pleure, on s'est battu sans toi. Pourquoi, sans Canaries sur ces flottes, pourquoi porter la guerre et ces tempêtes? Du Dieu qui gardait les, n'est-il plus le bras droit? On aurait dû l'attendre. Et n'est-il pas de droit qu'on vive de toutes ces fêtes? Console-toi, la Grèce est libre. Entre les bourreaux, les mourants, l'Europe a remis l'équilibre. Console-toi, plus de tyrans. La France combat, le sort change. Souffre que sa main qui vous venge, du moins te dérobe en échange une feuille de ton laurier. Grèce de Byron et d'Homère, toi notre sœur, toi notre mère, chantez si votre voix amère ne s'est pas éteinte et criée. Pauvre Grèce, qu'elle était belle pour être couchée au tombeau. Chaque vizir de la rebelle s'arrachait un sacré lambeau. Où la fable mit ses ménades, où l'amour eut ses sérénades, grondaient les sombres canonnades, sapant les temps du vrai Dieu. Le ciel de cette terre aimée n'avait, sous ses voûtes embaumées, de nuages que la fumée de toutes ces villes en feu. Voilà 6 ans qu'ils l'ont choisi, 6 ans qu'on voyait accourir l'Afrique au secours de l'Asie, contre un peuple instruit à mourir. Ibrahim, que rien ne modère, vole de l'isthme au belvédère, comme un faucon qui n'a plus d'air, comme un loup qui règne au bercail. Il court, le butin le tente, et lorsqu'il retourne à sa tente, chaque fois sa main dégoûtante jette des têtes au sérail. Enfin, c'est Navarin, la ville aux maisons peintes, la ville aux dômes d'or, la blanche Navarin, sur les collines assises entre les térébintes, qui prête son beau golfe aux ardentes étreintes
que deux flotteurs tendent leur carène d'airain. Les voilà toutes deux, la mer en est chargée, prête à noyer leur feu, prête à boire leur sang. Chacune par son Dieu semble au combat rangée. L'une s'étend en croix sur les flots allongés, l'autre ouvre ses bras lourds et se courbe en croissant. Ici l'Europe, enfin, l'Europe qu'on déchaîne, avec ses grands vaisseaux voguant comme des tours. Là, l'Égypte des Turcs, cette Asie africaine, ces vivaces forbans mal tués par Duquesne, qui mit en vain le pied sur ses nids de vautours. Écoutez, le canon gronde, il est temps qu'on lui réponde. Le patient et le fort éclatent donc les bordées sur ces nefs intimidées. Frégates, jetez la mort. Les coups souffles de vos bouches fondent ces vaisseaux farouches, broyés au rocher du port. La bataille enfin s'allume, tout à la fois tonne et fume. La mort vole où nous frappons. Là, tout brûle pêle-mêle. Ici court le brûlot frêle qui jette au mât ses crampons. Et, comme un chacal dévore, l'éléphant qui lutte encore ronge un navire à 3 ponts. L'abordage, l'abordage. On se suspend au cordage. On s'élance des haubans. La poupe heurte la proue. La mêlée à Dansao, rameurs courbés sur leurs bancs, fantassins cherchant la terre, l'épée et le cimetière, les casques et les turbans. La vergue aux vergues s'attache, la torche insulte à l'âge, tout s'attaque en même temps. Sur l'abîme la mort nage. Épouvantable carnage, champ de bataille flottant, qui, battu de s'envoler, s'écroule sous les mêlées, avec tous les combattants. Lutte horrible, hein, quand l'homme, à l'étroit sur la terre, jusque sur l'océan précipite la guerre. Le sol tremble sous lui, tandis qu'il se débat. La mer, la grande mer joue avec ses batailles. Vainqueur, vaincu, à tous elle ouvre ses entrailles. Le naufrage éteint le combat. Au spectacle, tandis que l'Afrique grondante bat nos puissants vaisseaux de sa flotte imprudente, qu'elle épuise à leur flanc sa rage et ses efforts. Chacun d'eux, géant fier, sur ses hordes bruyantes, ouvre tant égaux ses gueules foudroyantes, vomit tranquillement la mort de tous ses bords. Tout s'embrase. Voyez, l'eau de centre est semée, le vent au mât en flamme arrache la fumée. Le feu sur les tillacs s'ébat en pont mouvant. Déjà brûlée nef, déjà sourde et profonde, la flamme en leur flanc noir ouvre un passage à l'onde. Déjà sur les ailes des vents, l'incendie, attaquant la frégate amirale, déroule autour des mâts son ardente spirale, prend les marins hurlant dans ses brûlants réseaux, couronne de ses jets la poupe inabordable, triomphe et jette au loin un reflet formidable, qui tremble, élargissant ses cercles sur les eaux.
Où sont, enfants du Caire, ces flottes qui naguère emportaient à la guerre leurs 1000 matelots? Ces voiles, où sont-elles, qu'armaient les infidèles et qui prêtaient leur aile à l'ongle des brûlots? Où sont tes 1000 antennes et tes Eunotaines et tes fiers capitaines, armada du sultan? Ta ruine commence, toi qui, dans ta démence, battais les mers immenses comme Léviathan. Le capitaine qui tremble voit éclater ensemble ces chebecs que rassemblent Alger ou Tétuan. Le feu vengeur embrasse son vaisseau dans la masse, soulève, quand il passe, le fond de l'océan. Sur les mers héritées, des rives, dématées, nefs par les nefs heurtées, yachts aux 1000 couleurs. Galère capitane, caïque et tartane, qui portaient au sultan des têtes et des fleurs. Adieu, sloops intrépides, adieu, jonques rapides, qui sur les eaux limpides berçaient les icoglons. Adieu la goélette, dont la vague reflète le flamboyant squelette noir dans les feux sanglants. Adieu la barcarolle, dont l'humble banderole autour des vaisseaux vole et qui, peureuse, fuit quand du souffle des brises, les frégates surprises, gonflant leurs voiles grises, déferlent à grand bruit. Adieu la caravelle, qu'une voile nouvelle aux yeux de loin révèle. Adieu le doigt grêlé, le brick dont les amures rendent de sourds murmures comme un amas d'armure par le vent ébranlé. Adieu la brigantine, dont la voile latine du flot qui se mutine fend les vallons amers. Adieu la balancelle, qui sur l'onde chancelle et comme une étincelle luit sur l'azur des mers. Adieu l'ougre difforme, galias énorme, vaisseau de toute forme, vaisseau de tout climat, liole aux triples flammes, les mahones, les prames, la foloque à 6 rames, la polacre à 2 mâts, chaloupe canonnière et l'anche marinière où flottaient les bannières du pacha souverain. Bombarde que la houle, sur son front qui s'écroule, soulève, emporte et roule avec un bruit d'airain. Adieu ces nefs bizarres, caracs et gabarres, qui de leurs cris barbares troublent les chypres et de l'os. Que sont donc devenues ces flottes trop connues? La mer les jette tout nus, le ciel les rend au flot. Silence, tout est fait, tout retombe à l'abîme. L'écume des hauts mâts a recouvert la cime. Des vaisseaux du sultan les flots se sont joués. Quelques-uns, briques rompues, prames désemparées, comme l'algue des eaux qu'apportent les marées, sur la grève noircie expire échouée. Ah, c'est une victoire, oui, l'Afrique défaite, le vrai Dieu sous ses pieds foulant le faux prophète. Les tyrans, les bourreaux criant en grâce à leur tour, ceux qui meurent enfin sauvés par ceux qui règnent. Elle est lavant ses flancs qui saignent, et 600 vengés dans un jour. Depuis assez longtemps, les peuples disaient « Grèce, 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 tu meurs, pauvre peuple en détresse. À l'horizon en feu chaque jour tu décrois. En vain pour te sauver, patrie illustre et chère, nous réveillons le prêtre endormi dans sa chair. En vain nous mendions une armée à nos rois. Mais les rois restent sourds, les chairs sont muettes. Ton nom n'échauffe ici que des cœurs de poètes. À la gloire, à l'avion demande tes droits. À la croix grecque
Elle et ta valeur se confient, comme un peuple qu'on crucifie. Qu'importe, hélas, sur quelle croix. Tes dieux s'en vont aussi, par tes noms, propylés, murs de graisse, ossements des villes mutilées. Vous devenez une arme aux mains des mécréants. Pour battre ces vaisseaux du haut des Dardanelles, chacun de vos débris, ruines solennelles, donne un boulet de marbre à leur canon géant. Qu'on change cette plainte en joyeuse fanfare, une rumeur surgit de l'isthme jusqu'au phare. Regardez ce ciel noir, plus beau qu'un ciel serein. Le vieux colosse turc sur l'Orient retombe. La Grèce est libre, et dans la tombe, Biron applaudit Navarin. Salut donc, Albion, vieille reine des ondes. Salut, aigle des arts qui plane sur deux mondes. Gloire à nos fleurs de lys, dont l'éclat est si beau. L'Angleterre aujourd'hui reconnaît sa rivale. Navarin la lui rend. Notre gloire navale, à cet embrasement rallume son flambeau. Je te retrouve, Autriche. Ouais, la voilà, c'est elle. Non pas ici, mais là, dans la flotte infidèle. Parmi les rangs chrétiens, en vain on te cherchera. Nous surprenons, honteuse et la tête penchée, ton aigle au double front caché, sous les crinières d'un pacha. C'est bien ta place, Autriche. On te voyait naguère briller près d'Ibrahim, ce Tamerlan vulgaire. Tu dépouillais les morts qu'il foulait en passant. Tu l'admirais, mêlé aux eunuques serviles, promenant au hasard sa torche dans les villes, horrible et n'éteignant le feu qu'avec du sang. Tu préférais ces feux aux clartés de l'aurore. Aujourd'hui qu'à leur tour la flamme enfin dévore, ces noirs vaisseaux, vomis des ports égyptiens, ouvre les yeux, regarde, Autriche abattardie, que dis-tu de cet incendie? Est-il aussi beau que les siens?